Hola chicos, esta es la segunda parte de la fogatita. Pues esta vez la hicimos más grande. Este es el segundo día que hacemos fogata. Y este video será cortito porque ¿sabes qué pasa? Ay, me siento demasiado enfermo, no saben cómo me siento. Estoy con una alergia, pero en estos meses no podré hacer unos videos porque estoy enfermo. Bueno, acá vean la fogatita. Está muy bonita, ya ven. Bueno, esta es la segunda parte. Y los amo demasiado. Bye, me despido. Fue un video corto porque es que no tengo mucho tiempo porque estoy muy enfermo. Pero aunque sea, bye, los amo. ¡Mua! Te invito a que te suscribas.